Nah, nèka seperti biasaèpon, ta' ènggi? Seperti biasaèpon nèka sè bhâdhi ngèrèm tadâ' laèn kaom-kaom hawa. Dhâddhi ta' ollè adhâm nèka. Cokop binè'an ngèrèm dhâri dhâjâ alè'èr ka bhâdhi, wa' bâdâ siwang sè ngatora. Siwang jâ' dhâddhi orèng lowar, kan. Bâ' ta' langkong. Nah, dâ' sè molja. Sapa? Saudara Mas Yanto. Nèka sè bhâdhi nèmang saterrossèpon. Haji Nur Muhammad Soleh. Kong-langkong Neng Sudarse. Tor jhughân nèka Lè' Tris èngghâlâ manaèki panggung amarga èkaparlo kalabân. Marga. Hah? Marga. Amarga. Maksudnya apa? Lemes. Ya, lemes sadâri apa? Ya, Neng Sudarse, Kak Yanto, Pak Haji Nur Muhammad Saleh, Alè' Tris. Nèka èkaparlo kaangghuy. Hah? Coba ka sapa, Lè'? Haryo? Nyamana Haryo, Pak? Soro ngèjhung, pola ngèjhung Haryo. Nah, mari lah. Ayo, bâri' mèlo ator ghâllu, pateppa'aghi. Mon kaulâ padâ endâ', neng kamma bhâi la, Ju, yo. Ayo, nyellegghâ kaulâ. Nyellegghâ. Ayo, bârâmma ator. Dhâddhi, untuk taon dâteng, panggung nèka palebâr. Hah? Nah, kan jago lah. Iyâ. Torè, Pak Haji Muhammad Saleh. Pak Haji? Ah, mèn, mèn dulu. Sè kawâjibhân. Kaulâ tako' cangkolan. Bâh, enten. Bâdâ guru. Tadâ' cangkolangnga, Mak Yanto? Bâdâ saseppowan. Iyâ, kaulâ. Kadhi napa? Ampon, ngghi. Molana, ah. Èngghi. Ana' bulâna Ramaila, na' andika, sanontoti ka ètèmang duka, lè sè raddhin sè ghântheng. Èso'onnaghi dâ' sakobâsa Nurmaila, tor bâdâ'â jhudhu pastè andika. Alè' bulâ, lè' mayu, lè' konè'. Napè pola alè' sano, Karmila ta' katinggalan. Dhâri èsta bulâ pagghun ngèjhungè lè' mayu ta sè sapala lè' padâ èsalèng. Sè kaduwâ lè' mayu ta, tor bâdâ'â jhudhu pastè pon acacar, nyaksè'è dhungan ana' bulâ. Sè sapisan padâ malomarcar Lè' Mayuta, ngabâs bâlâ padâ bâdâ nèng. Tekka ongghu, tekka ongghu, èkanèyat sè sapisan bilâna mola ta' kisono, bilâna mola nèng. Mon ètèmangngaghi kadhu kalèna Nurmaila, mon tantona dâri so'oddhâ andika. Najjhâ' dhika èkoca' pabhâkalan, moghâ dhika na' terro bâdâ pastè. Sè apabhâkalan papadâ rokon, sènga' dhika jhâ' apancaran. Sè nonton dhika na' pon padâ senneng. Nèka la bâlâna pon padâ ngèrèm ghi-naghi. Duma' sakèng dâri so'oddhâ dhika na' Nurmaila. Ètèmangngaghi kadhu kalè andika. Mon sè nonton tanto arassa Ka' Mayuta. Sè lakè' binè' terro padâ aèsta, saomorra terro padâ ta' co-ngoco. Ènangghâ'aghi rokonna famili, wa' lep-lebbhâna padâ ngèrèm, terro padâ ta' nyarè laèn. Na' bulâ Nurmaila sè raddhin. Ngessa'aghi niyatta eppa' bân emma' na' poto. Èsaksè'è bân la-bhâlâna, bân la-bhâlâna sè kaduwâ. Napè polè jhughân ana' andika, ana' andika. Ghân sè abhisan pon padâ long-polong. Tanto senneng tadâ' padâ sono. Normaila jhughân Andika. Tika So'on sarta Paro. Bâkto sanonto nèka pon ètèmang polè, la-bâlâna nèka pon padâ ngèrèng-ngèrèng. Ghun-ongghunna Mbak Honi bânnya' bâlâna. Sanonto pon padâ long-polong. Tantona pon noro' senneng, noro' senneng. Bilâ mayuto rowa tarètan sano, bilâ Honi tanto Kartika Karmila. Sanonto sennengnga pon padâ ètemmo, èkanèyat sè sabisan pon bilân mola mayuto. Ngabâs ana' bilâ pon padâ rokon, tanto senneng dâ' Tapè polana andika sè ghântheng. È kajhungana èpasamporna'ana pola dhâddhi kasennengngan na' poto. Lè' Mayuto labân Lè' Anila. Napè polè Alè' Sono. Tekka ongghu dhika niyatta, Mayuto tekka ongghu dhika niyatta, Lè' Sè sabisan maddhâ' padâ ngabulè, bâdâ napè lempek maddhâ' kaduwâi Lè' Sono. Bâdâ lempek maddhâ' kaduwâi sè ghântheng. Dhu ta' bhunga'a sè bârâmma, la-bâlâna pon padâ kompa'. Sè sabisan along-polong samporna Ji Saleh. Ana' sè duwâ' pon padâ bungana, bungana. Arè sanonto, along-polong samporna Ka' Mayuto. Along-polong samporna rèng ghântheng. Bilâ ngabâs ana' sè duwâ', bungana mè' tadâ' padâ arè sanonto pon along-polong samporna, samporna. Kakabâina di-budina Nurmaila. Marè nèka dhika pas toron apajhâng è kowadhi Dwi Putra na' poto. Eppa' emma' terro ngabâsa dhika apangantan è kowadhi Dwi Putra sè ghântheng. Pon ghânèka mamana Laili sè dhâri Bali. Sakalangkong pangèstona, sakalangkong palongguna. di-budina, ngèka' di-budina. Yahoo! Yahoo! Kaulâ ma' narèma target la-bhâlâ. Narèma target nèka soro kaghâbây sè kèng-bingkèng, soro kaghâbây sè terakhir. Sè terakhir di-budina, di-budina. Saka'dinto bisaos è dhâlem acara tèmbhâng kamanten, è acara sè kapèng duwâ'. Malar moghâ pangarep tor pamojhi dhâri sakanca bhâdhân kaulâ, kong-langkong bhâdhân kaulâ pribadi, ana' pangantan sè kaduwâ. Sanaos è ka'dinto akal bhâkalan, malar moghâ èparèngana bâdâ jhudhu pastè dhâri dhunnya kantos ka akhèr jhâmanèpon. Pramèla dhâri ka'dinto, singkat bisaos, sèngghâ dhâri tata kèjhung sakanca bhâdhân kaulâ korang nyondhungngaghi moghâ dâ' panjhennengnganèpon parajina sadhâjâ atas nama bhâdhân kaulâ organisasi Rukun Family nyo'on maaf tor sapora sè tadâ' bâtessèpon. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, kepada penghias Dwi Putra, ta' langkong ana' pangantan èngghâl jemputaghi dâ' panggung Putra Mandiri. Yuk. Kak, garis. Ta' langkong, parèngè jhâlân dulu.